Halo, jumpa lagi dengan saya Sumerji di SC Indo Review Channel. Pada kesempatan kali ini saya ingin upgrade sebuah laptop yaitu Asus VivoBook A442U. Untuk Asus ini bukan laptop baru ya, tetapi ini juga bukan laptop lama. Untuk pengeluaran laptop ini di tahun awal 2018. Dan untuk spesifikasi standar dari laptop ini adalah prosesornya i5 generasi 8 dan memiliki grafik Nvidia GeForce 930MX dan di 2GB untuk di video RAM-nya ini. Untuk memori RAM di sini 8GB dan DDR4 dan storage-nya di sini 1TB hard disk. Layarnya 14 inci HD di resolusi 1366x768 dan memiliki DVD RW di sampingnya ya. Sebelum kita upgrade, mari kita lihat pengujian performa dari spesifikasi standarnya laptop ini. Ya, di sini kita menggunakan aplikasi Crystal Smart. Di sini untuk kita pengujian kecepatan pada storage-nya. Ya, untuk di read-nya sendiri ini di angka 80. Ya, di read-nya ini 70. Dan saya ulangi lagi, untuk read-nya 80, read-nya 70 ya. Lalu di sini kita coba pengujian di aplikasi rendering, yaitu Cinebench R15. Ya, untuk pengujian rendering ini di urutan ke-7. Lalu untuk poinnya di angka 490. Lalu mari kita coba untuk pengujian FPS-nya. Oke, untuk pengujian FPS ini di urutan ke-6, lalu di 52 fps. Oke, langsung saja kita lihat proses upgrade dari laptop ini. Kami akan upgrade storage-nya menjadi SSD. Ini adalah SSD SATA 3 yang kami upgrade, yaitu dengan ukurannya 512GB, dan untuk SSD ini sama dengan model hard disk, ukurannya 2,5 inci ya untuk hard disk SSD-nya. Lalu untuk operasi sistem nanti akan kami upgrade dan akan kami simpan di SSD ini.
Lalu untuk hard disk yang kita bongkar dari laptop ini, maka kami akan menaruhnya di sini. Ini adalah HDD KD, di mana HDD KD ini nanti akan kita taruh di bagian DVD. Nanti DVD aslinya ini akan kami bongkar dan akan kami pasang KD ke dalamnya. Dan fungsi KD ini adalah untuk mendabelkan storage dalam laptop ini. Jadi untuk storage di laptop ini sebenarnya hanya satu, di mana storage-nya adalah HDD yang ada di sini. Maka kami akan di sini untuk SSD VGen ini nanti kami akan upgrade ke tempatnya HDD yang lama. Maka HDD yang lama ini kami bongkar, kami taruhnya di sini. Dan setelah itu kami akan pasangnya ke laptopnya di sampingnya. Oke, lalu untuk saat ini DVD juga udah jarang digunakan ya, apalagi zaman sekarang kan rata-rata udah model-model flash disk dan segala macam. Jadi untuk DVD kayaknya udah nggak laku lagi ya. Oke, mari kita simak proses bongkar pasangnya dari laptop ini. Oke, udah kita bongkar dan di sini kita lihat dalamnya kayak gini. Untuk DVD di sini, dan ini baterainya, dan ini harddisknya, dan di sini adalah RAM internalnya, dan ini ada kipas pendinginnya. Dan untuk laptop ini memang nggak disediain slot M.2, jadi makanya kita menggunakan SSD SATA 3. Oke, mari kita bongkar DVD-nya. Dan di sini kita juga bongkar harddisknya. Ya, ini adalah harddisknya ya. Harddisknya kayak gini, yang nantinya akan kita taruhnya di sini. Oke, mari kita bongkar apanya ini. Ini adalah SSD yang kita mau pasangkan ke sini ya. Dan SSD-nya sama persis seperti harddisk ya ukurannya ya.
Ya, mari kita kunci kembali bautnya. Oke, sesinya sudah terpasang. Ini ada fleksibelnya. Oke. Lalu untuk harddisknya kita taruhnya di KD HDD KD ya. Dan HDD KD nya seperti begini ya. Untuk harddisknya tinggal kita masukin ya. Dan di sini ada baut-bautnya. Harddisknya udah terpasang di KD. Sekarang kita mau ngambil ini depannya ini untuk kita pasang kembali ke bagian depannya DVD. Oke, sudah terpasang ya. Sekarang tinggal kita ngambil bagian sininya. Mari kita baut lagi. Yang bawaannya kita taruhnya di sini, dan di sini kita ganti ke SSD ya. Oke, mari kita tutup kembali laptopnya ini.
Oke, untuk upgrade-nya sudah selesai. Mari kita lihat pengujian performanya setelah di-upgrade. Ya, kita masuk lagi di aplikasi pengujian storage, yaitu Crystal Smart. Ya, fantastis sekali. Di sini read-nya mencapai 215. Lalu kita coba lihat untuk di write-nya. Ya, di word-nya juga sangat fantastis. Di sini 411 dan luar biasa sekali. Kita lihat performa dari kecepatan storage-nya ini. Lalu mari kita lihat lagi untuk pengujian benchmark di Cinebench R15. Kita coba dulu untuk performa renderingnya. Oke, untuk performa rendering tidak ada kenaikan, itu sama aja, masih di urutan nomor 7. Lalu kita coba lagi untuk performa FPS-nya. Ya, untuk pencobaan FPS ini terjadi peningkatan yang luar biasa sekali di urutan nomor pertama dengan angka FPS di 67 FPS, luar biasa sekali. Ternyata ada peningkatan setelah di upgrade SSD ya untuk FPS ini. Oke, sampai di sini dulu video kali ini. Jika ada pertanyaan, silakan dituliskan di kolom komentar. Apabila video ini bermanfaat, silakan di like dan di share ke teman-temannya juga. Dan jika Anda pengunjung pertama, silakan di subscribe dulu YouTube channel kami agar YouTube kami bisa terus berkarya dan terus berkembang untuk teman-teman semua. Terima kasih sudah menonton video kami. Saya Sumardi undur diri. Sampai jumpa di video selanjutnya.